Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Иаарласны быжьҩык аԥсуа режиссиорцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалараны иҟоуп афильм ҿыцқәа быжьба. Урҭ афильмқәа ҭыххоит ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба иновеллақәа шьаҭас ирыҭаны. Арежиссиорцәа рыбжьара иҟоуп Дауҭ Лагәуа, Ҭемыр Кәакәасқьыр, Џьано Ҵурҵумиа, Илона Хәарцкиа, Наур Гармалиа, Виачеслав Аблотиа. Убас ааигәа аҭыхрақәа дрылагеит Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара иҭихуа афильм шьаҭас иамоуп ановелла «Абацәа». Занааҭла иактиорцәоу рыдагьы ари акино аҿы рыҽҭырхуеит иактиорым ауаа. Ҭемыр иеиԥш аҭыхрақәа дрылагахьеит иара убас Наур Гармалиа. Иара Лакрба иновеллақәа рҟынтәи акинозы иалихит «Аишьцәа». Асценаригьы ихала иҩит. Ановеллақәа зегьы ҭыххоит ари ашықәс иалагӡаны. Даара ҳарзыԥшуп аԥсуа фильм ҿыцқәа. Амчыбжь асахьаз иалаҳхит абри ижәбо афото. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ашәҟәыҩҩы ду, аԥсуаа ҳахьӡырҳәага Фазиль Абдул-иԥа Искандер иԥсҭазаара далҵижьҭеи шықәсык анҵуаз амш аҽны Москва иара анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы иргылан абаҟа. Абаҟа авторс дамоуп аскульптор Нелли Ешԥҳа. Лара ари абаҟа ҟалҵахьан 1966 шықәсазы, аха иара агипс аҿы иаанханы иҟан. Усҟан абаҟа алхӡамызт. Абри абиуст ауп ашәҟәыҩҩы иԥшәмаԥҳәыс Антонина Искандер абаҟазы иалылхыз. Лара лыхшыҩҵакы адгылара арҭеит Фазиль Искандер ихьӡ зху афонд аиҳабы Шьазина Агрԥҳаи Москва иҟоу аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрбеи. Абаҟа аартра ацеремониахь инеит Фазиль Искандер дыздыруаз, ихьӡ зху афонд ахаҭарнакцәа, иҭаацәа, уаҟа иҟан хымԥада Аԥсны аиҳабыра ахаҭарнакцәагьы. Иазгәаҭатәуп Фазиль Искандер игәалашәара ишазку ааигәа амобилтә еимадара Аҟәафон иҭнажьыз авидеопроект. Уаҟа аилахәыра аҿы аус зуа ауаа Фазиль иҩымҭақәа рҟынтәи еиуеиԥшым ацыԥҵәахақәа ирыԥхьоит. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата аусура амҽхак еиҳа-еиҳа иарҭбаауеит. Дара еиҿыркаауеит еиуеиԥшым хра злоу аусмҩаԥгатәқәа, ареспублика аҩныҵҟеи уи анҭыҵи русура иабзоураны еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иҟоуп апалата ахаҭарнакцәа, дара уаҟа имҩаԥырго, еиҿыркаауа апроектқәа зегьы хықәкыс ирымоу